ništa. A? Nema dožaka, ni blaga kapitane. Ajde, a gdje sam ovaj naš, a? Gdje kapitane, ja sam desna ruka. Čekaj malo. Idemo. Kad su rekli da će noć? Palili smo, na večer. Tek na večer, a? Možemo se mi jednu zapjevati, znaš? Ja sam uvijek da. Gdje mi ide čar? Čekaj da dođe. Evo je. Evo. Naš onu. Kapitane. Pa se malo tu mrzni. Sunce mi ide u oči. Kapitane, imamo još jedan problem. Koji? Nestalo nam je ruma. Nema ruma. Nema. Šta smo onda? Možemo zapjevati. Znaš kako izgleda ona? Ovako ide. Ovako izgleda. Jemeljakovi, pane mlota, a ja vam ne znam o tebi. Ajde. Evo je. Jemeljakov luta, bilo nešto jemeljakov luta, pucate. Pa, imam ja tek, da. Dobro si se sjetio. Svaka ti čast. Ja sam vaša desna ruka. Evo ga. Vidi ovako imaš to je ovaj. Ovaj natakni ga. Ma jesi smata nema je mislim. Tako, bravo, tako je. Vidi kažu, jurimo po moru, blago je daleko. Spremam. Jesi smata. Evo može sad. Dobre. Ajde idemo. Vrijeme je dobro. Sa svirkom, bravo. Može. Jurimo po moru, jer blago je daleko, na dnu mora blago leži, a korda je u džepu. Prolazi proca bandom veselom, pjesma se ori u zalažem suncu. Još je jedno blago pred nama, kapetane. Pletstvo je palo, jedrenjako luj luta. Strah i trepet mu sam crno brani, na selu stupa. Jedno oko, jedna noga, drije blago povora. Na ljini nazire sa otok, škrinja s blagom svjetli u mraku. Moja me kuka, još uvijek vjerno sluša. Lije more pjeni oluja dok tlačemo brodove. Ruma vatre plime i oluje hoću na dasku stil zbog blaga. Ajde skoči na tu dasku i reci zbogom ovom ljetu. Skoči na dasku s generacijom koja je potonula na mljetu. A sve zbog blaga. Na brodu ili čamcu, posad plaše po bramcu i plovim sa papigom, svojim vjernim drugom. Zapela mi papiga za rame, pa mi galebu rum, natočite mi ruma, jer mi ga ponestaje. Ego ima, ponestaje ga. Natočite mi ruma, jer mi ga ponestaje, natočite mi ruma, jer mi ga ponestaje. Loj, loj, joj, joj, loj, joj, loj, joj, joj. Natočite mi ruma, jer mi ga ponestaje. Na dasku stil zbog blaga. Na dasku stil zbog blaga.
Ajde skoči na tu dasku i reci zbogom ovom ljetu. Skoči na dasku s generacijom koja je potonula na mljetu. A sve zbog blaga. Oj, oj, oj. Idemo na dalje, a? Ajde, kako brado. Ajde. Kuda? Ne, na onu stranu, ja mislim, a? Ne. Tamo, može. Pazi.